Amen. Ka pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni thiam ka channa ding ua la thawkitna ni ni lopi tak mai ahi ziakin, nangma bia dingin zia tak in ka hung taikhawm ua, thilpiak ate, nangma chawihoina la sakte leh ngaithâk ate haw in leh thil chuam chuamte'n nangma biakkhawmna ka nei chu, tu'hin nangma biakna, nangma thu thiangtho simkhawm ding, genkhawm dingin ka kisingsa ua. Keima a gentu ding leh ngaithatu dingte haw zosia, ka lungthim ka ngaituanate haw nangma'n thu nei inlang, keima gentu hin la thutakte bep cha ka gendaw ah, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ahi bang tak a hethiam thei ding nang in ka leng tak un ei panpi in, ti'n la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Korinth lekhathot pakhatna bung 3-na. Korinth lekhathot pakhatna bung 3-na, châng 10 ah kipat in 15 sau deu hung sim ing ka tin. Korinth lekhathot pakhatna bung 3-na, châng 10 ah kipat a 15 tiang. Pêk ah chun 246-na nuai ahi. Korinth lekhathot pakhatna bung 3, châng 10 ah kipat a 15 hung sim ing ka. Pathian hepina ka kiang ah piak ahi dungzui in, insa lamkai khut thiam tak gual in keima'n suangphûm ka lem in, midang in a chung ah in a sau hi. Mitin in a chung ah a sak dan uh chun ching thei chiat tau hen. Suangphûm kiphusa lo chu kuama'n suangphûm dang a phu thei puai. Zia suangphûm chu Jesu Khrista ahi. Zia suangphûm chung ah chun mitin in sana a hem, dangka a hem, suang mantam a hem, thing a hem, bupawl a hem, hampa a hem in sa taleu, mitin nasep chu tâklat in hung um intin, zia ni chun mei ah etchetna um ding ahi. Mei chun mitin nasep chu ahi gual tak in hung tâklang ta'n a. Kua in sak le in suangphûm chung ah um zing chun, zia mi chun kipâkman chu mu ding ahi. Kua nasep le a kat tum chun insapa chun chân in a, ama chu vang hukdam in um in a, ahinla mei ah chia theng gual bep hi'n a. I Bible châng simna hethiam thei dingin Pa'n chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta henla. Dan phat leh prize kipâkman hawm ding, kochuamte, hotute, ahiloleh tukum sung ah i nasep, i thilbawl, i umchan, i hun mat dante haw tawh kituak ah kipâkman hawm ding i hi. Ziaziak ah chun tu zingkâl ah hin i thupi ding un kipâkman ti hi thupi dingin ka hung tel a. Zia lam chu ka vak gen masang in dan ah, suapiteu haw, kochuam member hina ah, kochuam member piting i ti diam, bangti gen ding ahi diam le ka he diak pua, ah lâklut a hung um ka kipâkpi ma ma zing a. Zia gual ah i bawl man le, kochuam memberte gual in a kigel a, amau le kochuam memberte gual in a kigel u, sep leh bawl bangkim pan a hung lau ti i mu. Kipâkpi um ma ma zing a, maban a le pan i lâk to khawm zel ding uh ahi ti hi i hetmil lo ding uh ahi. Nêk ding, dawn ding, sep ding, liau dingte haw sâng sâng a le, ei uh Christian Fellowship ah kiminvawte haw'n i tup pen uh chu vangam chia chiat ding hi ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Vangam chia theina ding ah kimuanna neilo, hetchianna, kihetchianna, Bible ah pat lungmuanna neilo i um ahi chun, i upate, i kochuam lawi upate, pastorte haw va nai ah, hawl ah kan thei tham tham ahi. Zia chu i bawl pen pen ding uh poimaw ahi ti kha i hetsau hile le, he kit hitin uh, a thakte le a luite le i kiremindna ding uh ka hung gen ahi. Kua hi zing leu hinle, a founderte hi in, tuni lutte hilen le a kâl ah umte haw zosia, Christian Fellowship member ah kiminvawte haw zosia vangam i kai ding uh hi a kitup thupi pen chu ahi ti kha ka vak gen lang kit hian lang. Kipâkman ti thupi mang ah Pathian thu holim ding i hiu a. Bible kizilsakna hi nang un la ngaitua kha sek diam uh ka he pua, ken ka ngaitua a. Bible kizilsakna lak ah hin, bang bang hi a thupi diak a um di aw ti ka ngaitua sek a. Nang un la ngaitua kha diam uh ka he pua. Ken ka ngaitua sek a, Bible kizilsakna lak ah thupi diakte gen ding hileu hin, keima hin gen ding hita leng, hukdamna thu, maw, i Lalpa Jesu Khrista hung pianna, i maban ah Christmas i mat ding leh ama hung pianna ziakte haw leh cross ei tatna thute haw kha hukdamna ti in ka gen a. Hukdamna thu hi a poimaw masa pen dingin ka gel a. A panina ding ah chun i Lalpa Jesu Khrista hung kitna ding, rapture i tiu hi thupi poimaw ma ma zing, thupi diak in ka gel a. A pathumna ding ah chun Bible kizilsakna ah poimaw diak ah ka gel a pathumna ding ah chun kipâkman ti hi hi ding ahi. A dang le gen to diu le hin i gen diu tam in a, nang un le la ngaituanau la gel uh tam in a, hilele ken ka vak gel khawk diak ah, Bible ah kipat kizilsakna thupi diak ah ka gel chu hukdamna, Jesu hung kitna ding thu leh kipâkman, zia cheng pathum hi a tângpi in gen sek ding ka hi ahi. Zia kipâkman hi Khristian hinkhua ah, piangthak hinkhua ah kinga ahi ti hi hapi in i gen nuam ahi. Mihingte i pianthak masang ua hin Pathian âng ah chun bangma i hi puau a ti ding chu a hoi pua. I pianthak masang ua hin a lungnatna meikuang ah hâl ding ah umte i hi ua. Pathian lungnatna tuak ding kipâkman hilo, Pathian lungnatna tuak ah kumkhawtuang gehen meidil ah hâl dingte i la hi ua. Ahinla i hung pianthak ua hin Pathian cha i hung hi tau a. Pathian cha i hinau bep chu hilo in, zia Pathian cha i hi ni ua kipat ah hun Pathian in ei piak i mat danteu, ei thilpiakte haw i piak danteu, i piak thuk danteu, i mat danteu, i hun neisun i mat dante haw zosia kha a poimaw ma ma ziang a. Ziate haw chu tawh kituak ah chun aman kipâkman ei la pe nuam ahi ti i Bible in ei la zilsak lai zang ahi. Kipâkman kiti chu ka gen tâksa gual ah chun, i pianthak ni ua kipat ah i hun mat dan uh leh i nasep dan uh Pathian in, ka Pathian kipâkna dungzui ah maw, Pathian kipâkna ding dungzui ah i umnateu dungzui ah chun Pathian in kipâkman ei pe ding ahi. Tuni'n le i gen zo ta, ei un Christian Fellowship Church Kiminvo kochuamte hotute haw'n ei mu dan uh leh i thilbawlteu dungzui ah hotute kipat kipâkman, kipâkna sâng ding i hiu ahi. Zia chu tu kum sung a ahi maw. Kum hung kipat ah kipat hilo ah, i Christian Fellowship hung kiphudaw pat hilo ah, tu kum sung a ding ah i thilbawl danteu haw, i kochuamteu haw'n ei et dan dungzui ua, chuleh i sepdaw dan dungzui ua kha kipâkman sâng ding i la hiu ahi. Tu kum la hun bang gual in la mang em ti kha hung kilang ding ahi. I mat dan uh kibang pua'n tin, prize le i lâk dan uh kibang pua'n tin, i sâng dan uh le kibang lo ding ahi. Khat le sâng lo le ki um intin, pakhat sâng le ki um intin, bang hem a ti leh pani sâng bang le ki um kha mai thei ahi. Ziate haw chu bang ziak a di? Aw, amau chu, aw, kei chu ti a excuse ding um in a. Hilele etsakna dingin biakin kai tam ah prize bang hi um ding hitaleh, kai theilo zen ding ah damlona a la tuakte haw chu ahi ding mawng in koi thei intin, kai thei hina pipi ah i kailo ziak ah min sâng en sâng lo hi ding chu vak ngaitua leu chin, a ti ut um thim ding ahi chu maw. A prize doina thu hilo in, a thil umdan chu i hetthiamna ding ka gen ahi. As i ti ut hun um thei ding ahi. Ziak a chun i hun mat uh kha bang gual ah manpha in, zia biakin sâng ah, biakin kai hun ah, biakin kai sâng ah poimaw zaw ah, biakin kai sâng ah, biakin kai ah Pathian a kipâkna sâng ah, i biakin uh kai lo ah Pathian kipâk zawkna ding ah va um la hileh vang ka he puai. Thu chuam ahi zia chu. ngaitua kham a ding hi maw zia chule. Kei le, kei bep hilo, haw hoi tawh kigin ni zan ni vei set biakin ka hung kai thei ta pua. Nuam maw ka sa hial a, kisuan la um le ka sa ma ma zing a, ahinla kipâkna thilte ziak hile chu haisan thei intin, taisan thei intin, kihetlosak thei intin, kipâkna thil lam hilo ah, dana thil, mi thi hial ta ti thei ding khop ah umna thilte haw ahi ziakin, del ham ham, tup ham ham ahi vang in zo lo in ka um u, kisuan la um ka sa ma ma zing a. Ka gen nuam chu zia lam chule ei puai, biakin kai thei hi napi a i kai lo ziak kha va ngaitua kit hitiu le. Biakin kai sâng ah zia lai ah i umdan kha Pathian a kipâk zaw diam ti chu ka gen nuam chu. Nang le kingaitua chiat hitiu, i mimal chiat un kingaitua hitiu. Bang gual in hun la mang sek em? Mite'n a gen sek ua, time is money, a tiu maw. Hun hi sum ahi, a tiu a. Zia i gen uh chu taksa dan tak a kichian sêmna ding ah chun khatvei khan le ka gen kha ta. Judge, ukil khat hin mi khat hi phone a bawl a, phone in a kihopi a. Phone a kiho sung uh kha a minute, a second, a minute kha a tepte a. Zia a kiho sung time kha ka hun zia zat chu lei mat piak ahi tin sum a don ahi. Time is money a tiu chu dik ma ma zing hileh kilawm ahi. Ahinla ei uh Khristiante'n i het ding uh ka doi chu, time is more than money. Sum sâng ah hun chu thupi zaw ahi ka ti nuam ahi chu. A ziak chu sum in hun chaw theilo. Hun khan sum hawl thei mu thei ahi ziakin, hun chu sum ahi ti mai mai chu hawmthaw ka hi. Maw, sum in hun chaw thei hileh a thi nailo mi tam in a, maw, a dam lai hun ding uh chawk ve intin uh damna lai ding uh vem. Sum in hun a chaw thei pua, hun in vang chu sum a law thei, a mu thei ahi. Ziaziak ah chun time is money chu hawmthaw ka hi ka ti nuam ahi. Ngaitua kham a ting a. Zia gual chu ahi ziakin, zia gual ah chu mite'n haw'n a hun mat dan uh kha sum ah sâng gua ah a um zing lai u chun, ei uh Khristian piangthak chate haw hi Pathian âng ah chun bang gual ta bep a lopi tepte in i um diam aw ti hi ngaitua leu hin ka nuam ahi. A vêl in hung gen ing ka. Mite'n time is money a tiu a, mi tawh kiphone a kiho sung uh a timing kha tepte a sum don hial ah um ahiu leh, tuni nang leh kei Khristian piangthak chate haw hi Pathian âng ah chun bang gual a lopi leh bang gual a tepte in i um diam aw ti chu ngaitua kham ting ka sa ma ma zing ahi. Tana i Bible châng simna lam kha a bul a ka hung gen zom pua. Zia suangphum a ti kha i Lalpa Jesu Khrista ahi dan a gen a. Zia Lalpa Jesu Khrista pianthakna neite kha a hung gen ta a. Zia pianthakna diktak neite haw chu i hun mat dante haw, Pathian malsawmna sum leh pai i piak dante haw, i mat dante haw, zia bep chu hilo i lungthim ah i gel i ngaituanate haw zosia kha le Pathian in a enchian zing a, tepte tâk a sakte a tepte ahi ti i Bible in a kizik ahi. Hung sim ing ka. Malaki bung 3 châng 16 ah chun a kizik chian chet zing a. Malaki bung 3 châng 16 ah chun, chun Lalpa lau mite a kiho un, Lalpa'n tepte in a ngaitha, Lalpa za a min ngaitua zingte chu teptena lekhabu chun a ziklut tai. Piangthak cha i hi nung ua chun i kiholimnateu Pathian in a ngaitha. Ama min za ah ngaitua zingte chu a tepte a teptena lekhabu ah chun a ziklut tai, a ti ahi. Tuni'n nang bang gual in tepte la hi diam? Sunday School Unionte haw kha bang gual in tepte la hi vem ti la hotute un prize hung hawm ngei mai thei ahiu. Kochuam mipite haw le bang gual a tepte i hi vem ti ngaitua kham a ting ahi. I Bible in ei gen a, piangthak chate haw â ding ah chun kipâkman bukim, Pathian in piangthak chate haw kipâkman bukim a pe nuam ahi ti i Bible in a kizik a. Kipakman bukim Bible etsakna dingin bu 66 hi Pathian in ei kipakman ei piak nuam chu, bukim ei piak nuam chu hita hen lang hileh, zia chu i mu theina ding ah chun ei lam ah khan pan a lâk a ngai, pan lâk a ngai a. Ei lam ah pan la lo i hi chun i kipakman ding chu a bukim lo thei ahi ti i Bible in ei gen piak ahi. Johan lekhathot pakhat panina, Johan lekhathot panina, châng 8na ah chun a bung um pua, bung 1 le chu ti thei intin, Johan lekhathot panina châng 8na ah chun, i sepna ziak uh chu mansua lo ah kipakman kim chu la mu theina ding un kiveng phau in. Kipakman kim chu la mu theina ding un kiveng phau in. La kiveng phat lo uh ahi chun kipakman kim chu mu lo ding la hi tina tawh kibang ahi. Ziaziak ah chun Pathian in kipakman kim hung pe nuam ahi, kei le ei pe nuam ahi. Zia kipakman kim chu i mu ding un Pathian in ei siam piak um ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia kipakman kim mu theina ding ah chun etton ding i Bible ah hin tam ma ma ziang a, hilele khat bep bep hung gen ing ka tin. Mosi, Mosi hi a gen tâk ma mate lak ah khat in ka koi a. Hebrai bung 11na châng 24 leh 25 khu sim leu chin, ginna'n Mosi chu a pitin phat in Pharaoh chanu chapa hi ding a nuam pua'n, sawtlo sung bep gitlo nopchen limpi sâng in Pathian mite tawh sukgentheina thok chu a têl zaw tai, a ti chu. Kipakman bukim chan theina ding ah chun khawvel nopnate taisan ah maw, Pharaoh chanu chapa hi ding chu a vang a phat ahileh a Pharaoh tiang le hung kai thei ding mihing ahi. Hilele zia sâng ah chun hun sawtlo sung khawvel nopchen sâng ah chun, Pathian mite tawh sukgentheina thok ah kipakman bukim chan ding chu Mosi'n a la têl ahi. Tuni'n nang leh kei le kingaitua hiti. Khawvel nopchenna ziak ah kipakman bukim chan lo khâk thei hi lai zang ahi. Tuni'n kikhop peilonate maw, dan le le gen hiti. A dang dang tampi um ding ahi. Pathian in ei ngaithâk ah, Pathian in teptena lekhabu kei â ding ah a siam chu bang gual in zik ahi diam? Pathian in ei ngaithâk ah maw, teptena lekhabu chu kei â ding ah zik ahi theina ding ah chun bangtik he a poimaw? Zani kha lah a chia ta, ko kit thei ta puai tin uh. Zing chu lah mu nailo ahi, ko kuan mu di ti le i gen ngam diak pua. A leh Pathian in ei ngaithâk ah keima teptena lekhabu zik thâk theina ding ah chun bang hun hem a poimaw i ti leh tu hun hi ahi. Biakin sung yum sung bep hilo, tu i ti thei hun, zia hun i nei kha a poimaw ma ma zing ahi. Zia hun ah kha Pathian kipâkna tâk ngaitua, zia hun ah hi Pathian kipâkna tâk ah um, zia hun ah hi Pathian kipâkna tâk ah nasêm i hi nâk ahi chun, thilbawl i hi nâk ahi chun, zia teptena lekhabu chu zik ah um in, kipâkman bukim chu chang thei ding i hi ti i hetmil lo ding ahi. Tu hun a poimaw ma ma zingna i hetthiamna dingin Philippi bung 3na châng 13 tawh 14 vak sim leng. Suapite haw, a chang zo ta gual in ka kingai pua'n; ahi'nla zia thil pakhat hi ka hi sek hi, nung lam ah thil umte chu hemil in, ma lam ah thil umte chu ka del ham ham ahi. Khrista Jesu ah van lam ah Pathian kona sâng tak kipâkman chu mu dingin kung lam chu ka del ham ham ahi, a ti. Hun chia tasate ah zawngkhâlnate, mite sukkhialnate, mite ei gensiatnate, i la hi khial khâkte haw kha kituktansak lo in, tu hun i ti thei khan ma lam, a pha zaw lam, a dik zaw lam, aw zia chia dan pangai ti a hoi bêk lote kha le bawl bawl zing ding lo sâng ding, a hoi zaw pen kha sepdaw ding. Eihaw hi Ka lungna ut sek ahi châng châng leh. Zia chu i la hi dan pangai ahi, ti a hoi zaw di um leh le, zia la hi dan pangai tite hi hoilo ahi zia kha. A la pangai pen kha leh a hoilo leh sâng ding a hoi ah maw, sâng to ngai ahi. Kisâng galo ah um um ziang chu hi theilo ding ahi. Pathian in kipâkman bukim ei pe theilo ding ahi. Ziak ah chun sâng ngai a um leh le sâng ngam ding poimaw ma ma zing ahi. A leh, kipâkman hi bangtik leh i sân ding uh ahi diam? Ei uh a chu dan leh, maw, ei uh a chu dan leh, thugen kichai tak leh tiu kha hotute'n kipâkman sâng ding i hi a. A leh Khristian piangthak chate haw chun bangtik leh i sâng ding uh ahi diam? Korinth thot nina hung sim ing ka. Korinth lekhathot, Korinth khua mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot panina bung 5, châng 9 tawh châng 10 hung sim ing ka. Bung 5, châng 9 tawh châng 10. Ziaziak ah chun, zia taksa hin um in, um lo leu hing, ama kipâkna mi hi ding chu i tup pen diu ahi. Mi zosia'n taksa i thil hite, a sia a pha, i hi gual gual un i mu chiat theina ding un, Khrista vaihawmna chutpha ma'n kilâk chiat ding i hiu. Khristian piangthak chate dinna ding, Khrista vaihawmna chutpha, rapture nikhua tak leh van gam ah lâk to ah i um tak leh Paradis ah ti tiu i hetthiam ding un. Piangthak chate haw zosia chu i Lalpa Jesu Khrista vaihawmna chutpha ma-âng ah chun ding hi ten u. Zia phat tak chuleh kipâkman sâng ding i hiu ahi. Piangthak lote haw chu Lal chutpha van vaihawmna ma-âng in ding intin u, kipâkman sân ding um pua'n tin Pathian lungnatna a bul ah ka gen, kumtuang gehen meidil ah khan sawl ah um in gawt ah um ding ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Ei uh Khristian piangthak chate haw hin Khrista vaihawmna chutpha ma-âng ah dingin kipâkman, lei chung ah i pianthak ni ua kipat ah i ngaituanate, i thilbawlte haw zosia dungzui kha Pathian, i thilbawlte haw zosia Pathian a kipâkna dungzui ah khan, ma, bangcheng bawl leng leh Pathian kipâk lona le um khâk thei ve. Dan leh a lem leh gen to nalai ti. A leh, a sia a pha chu bang gual ah vaihawm piak ding ahi diam? Maw, a sia a pha chu bang gual ah vaihawm piak ding ahi diam? Dan ah i Bible châng simna Korinth lekhathot pakhatna bung 3-na khan ei gen piak a. Bung 3-na châng 13 pat 15 hung sim kit ing ka. Mitin nasep chu tâklat in hung um intin, zia ni chun mei ah etchetna um ding ahi. Mei chun mitin nasep chu ahi gual tak in hung tâklang ta'n a, kua insak le suangphum chung ah a um zing chun zia mi chun kipâkman chu mu ding ahi. Kua nasep le a kat tum chun insapa chun chân in a, ama chu vang hukdam in um in a, ahinla mei ah chia theng gual bep hi'n a, a ti. Zia gual ah chun a sia a pha chu vaihawm piak ah um ding i hiu ahi. Zia tak ah i Bible châng simna mei ah etchetna a ti kha, mi khenkhatte'n Bible sut det det lote'n, sut thuk zaw sêm lote'n, gawtmun meidil in a gen ua dik lo ahi. Zia tak ah mei ah etchetna pen hi gawtmun meidil, mei tak tak a genna hi pua. Zia mei hi gawtmun genna hi pua, Pathian thu genna ahi. Zia mei hi Pathian thu genna ahi. I hetthiam sêmna ding un Bible châng vak simna lai ing ka, Hebrai bung 12-na a khun hung sim ing ka. Hebrai bung 12-na châng 29 a chun, I Pathian uh hi mi kângtum thei meikuang ahi ngal a, a ti. Sapau khun en leu chin, i Pathian uh hi tin, Pathian thu, a thu le hung pansak ding ahi. Pathian thu hi mi kângmang thei gual maw, ahi dan a la gen ahi. Ziaziak ah chun i nasep phat leh phat lo chu Pathian thu dungzui ah te hi ding ahi, a tina ahi. I nasepteu haw chu Pathian thu dungzui ah etchet hi sek ahi ti a kichetna ahi. Zia chu a kichianna chu bang hem, a nuai lam kha sim suk pek, i sim suk pek ua ahileh, Korinth khatna bung 13 châng 15na lam kha i simnau ah khan bang a gen em? A nasep a kat tum chun, insapa chun chân in a, a chân ding chu bang? Kipâkman. Ahinla ama chu vang hukdam in um in a, ahinla meikuang, mei ah chia theng gual bep hi'n a, kipâkman sâng ding umlo hi ding ahi, a tina ahi. Tuni'n le kipâkman sâng dingte i um a, a sâng lo dingte i um ahi. Kipâkman a ti phat leh chu kibang vek lo ding ahi ti kha i hetsa ahi. A vêl in le hung gen pua'ng ka. I etton ding un Abraham, Abraham kipâkna chu, kipâkman chu sana, dangka leh suang man tamte hi dingin taksan a um a, ziak chu Pathian in a kona mun kha Ur khua, khawpi nuam tak a la hi tâk nung in, Pathian in a ko ah a kipan a, a chia a, a zotna ding lam le helo in a chia a, puanbûkte in a chêng a. Pathian thu a matna kha a thupi ma ma ziang a. Ama Abraham kipâkman ding hi sanate, suang man tamte, dangkate a ti chu hi ngei ngei dingin taksan a um ahi. Ahinla Lot ahileh vang chu Sodom khawpi in a chêng lût ta, khawvel nopchênna lak ah um ta ahi ziakin, Lot a vang bupawlte thing ahiloleh, bang i ti di, hampate hi ding ahi. I chu kângtum ding ahi tina ahi. Ahinla, amau chu Sodom khawpi suksiat a um ah khan Lotte inkuan chu puidaw in a um uh ahinla, bangmacha puakdok a neilo uh ahi ma. Zia gual kha hi thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. A leh, dan a khan i gen zo ta, kipâkman bukim um ahi. Kipâkna ziak ah mite'n kipâkman a mu ding cheng uh maw, bang ziak ah zia chu mu lo thei ding ahi diam uh? Bang ziak ah kipâkman a mu ding cheng cheng uh chu mu lo ziang thei ahi diam uh i ti leh, dan a khan leh i gen zo ta, i het ding uh doi um ma ma zing chu wrong motive, sapte'n a ti uh maw. Pathian nasêmtu khat hina ah, Khristian khat hina ah, hotu khat hina ah, i motive kha a dik lo ahileh, Pathian in kipâkman a piak ding kha ei pe theilo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Wrong motive. Mite dêkna tak ah maw, hinkhua mang ti um thei chu. Mite dêkna tak ah thil piak pia le mi um thei chu. Khawvel maw, a mang dan mihingte kiphatlo dan hi. Hi chu wrong motive a kiti sapte'n maw. Biakin i kai leh le mite dêkna tak ah kai ti le um thei ahi, mihing chu a mak a mak zing ahi. Kei le mihing kai tho ziak ah chu ka het ziak ka gen ahi. Nuam kile chun le hi ahi. I Pathian nasepnateu, i thil piak piak dante haw ziang kha le Pathian kipâkna tâk, Pathian pom tâk ahi kha ngai lai zang ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ngaituana dik lo ah thil bawl kiti chu Pathian in kipâkpi ngai ngailo ding ahi. Ahi ding dawl tak ah kilawm tak ah present ding lai kha le, mite'n neukhat bêk a vak het kawi thei ding uh, ahiloleh mite'n neukhat bêk ngaituana phalo a vak nei theina ding uh present ham ham mi um thei chu khawvel ah chu. Ziate chu wrong motive, a ngaituana dik lo. Zia chu Pathian in kipâkman pe theilo ding ahi. Mathai bung 6na châng 1na chun, la thilpha hiteu mihing mitmu ah kilang ding bep hilo in, a ching thei un. Chutichun la Pau van ah um kiang ah chun kipâkman ding nei pua'n lau, a ti chu. Chutilo chun mite mu ah kilawm ding, mite et ah kilawm ding mai ah la bawl uh ahi chun, Pathian kiang ah i gen uh, tuni kipâkman i gen uh hi la chan ding um lo ding ahi, a tina ahi. Ziaziak ah chun kingaitua kham a ting ma ma zing ahi. Chuleh, dan dungzui ah bawl lona maw, dan dungzui ah bawl lo, dan dungzui ah bawl nuam lo mi tampi ki um ahi chu. Eima ut dan, eima doi dan khat kha chia tei tei. Tu chung ah vak gen mai mai leng, tu chung ah, thigâl ah ka chiapiteu khat ahi. A chanchin neucha vak gen leng, ama chu mi pha ahi a tiu ahi chu. Mi pha ma ma zing ahi. Hilele ama ti dan lo ah tawi lo a tiu chu. Mi pha hi di zia chu. Bang gual tiang mi pha hi di? Ama chu mi pha ma ma zing ahi. Hilele ama ti dan lo ah tawi lo. Mi pha i ti thei diam u zia chu? A ngaitua mawng mawng ti mu. Bang gual in a phai, bang gual in a phai ti leng le, ama ti dan lo ah tawi lo kiti chu a phai theilo chu la. Bang cheng gen leng le maw, a chanchin a gen u, a upa'n a genna ah chun, zia tawhbang ah mileng, zia tawhbang ah mileng hile le enkol thei u a ti chu. Pha ma ma ziang leh le a leng a la hi lai zang ahi chu. Dik theilo khat um ahi ti nai chu. Zia gual deu dan ah chu kochuam a ding ah le mi a ta le pha ma ma gual ah kilang hile le, a hina ding tak kha pen a kha leng kha sek ki um thei chu. Ete chu hi theilo hi mai chu maw. Pathian in kipâkman bangti ei piak di ziate chu um theilo. Zia gual mite a chu maw, Pathian in kipâkman pe theilo hem hem ahi. A poimaw leh gen to zel i tin. A ban ding ah chun dan dungzui a bawl lo i ti zo ta, i gen zo ta, dan a umsa zui ding chi zui nuam lo. Pathian thu tawh kituak ti leh zui nuam diak lo. Dan dungzui ka ti tak leh hotute'n dan a siam pen uh kha zui mawng mawng ziang ding hi diak lo in, amau'n le a dik lo zaw deu, a phalo zaw deu um leh Pathian thu tawh kituak dan kha a chungnun zawk a ngai a, Pathian thu ah dan um pen kha a let zawk a ngai a. Ei kochuam in bang gual in dan khau in siam leng le Pathian thu tawh kituak lo ahi chun Pathian thu zawk zui kha dan dungzui a bawl tina ahi. I kochuam in dan bang gual in bawl leh le, a dan bawlte kha Pathian thu'n bang gual gen leh le, zia chu kei u kochuam chiana dan ahi ti zui tei tei pen kha dan dungzui a bawl hilo zaw ahi. I hethiam ui maw? Dan dungzui a bawl ding ti Pathian dan dungzui hilo a, kochuam dan dungzui a bawl zing pen, kochuamte'n dan a siam dungzui a bawl zing pen kha dan dungzui a bawl hilo zaw ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia gual gam, zia gual khawvel ah chu, zia gual mite lak ah chu chêng ta hi ziak un, zia haw hi i het ma mau, i chit ma mau ngai ahi ka ti nuam ahi. Zia ban ah chun thada, thada, mi thadate haw, a sep ding sêm pei lo, a bawl ding bawl pei lo, a hi ding hi pei lote haw chu kipâkman bukim chu chang theilo him him ding ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Korinth khatna bung 9na khun ei la gen a, bung 9na châng 24 pat 27 tiang khu i sim ahileh ei la gen piak a. Bangtin a gen em? Kitaitêkna chun a leng un tai maleu, pakhat bep in kipâkman a mu sek hi ti helo la hi vem? La mu theina ding un tai un. Gualsiak kidemna a pang mi chu bangkim in a kithunun sek un, amau chun lallukhuk sa thei mu dingin a bawl un, eihaw'n vang a sa theilo mu dingin i pang uh ahi. Chutichun, tup mumal neilo a tai ka hi pua'n, beigawn mai mai phu gual in le ka bawl diak puai. Himaleh midangte kiang ah ka kitângkopi nung ah paithâk ah ka umlona dingin ka taksa hi ka sawizoi in ka thunun sek hi. Kipâkman muna ding ah chun thada thei ahi puai ti i Bible in ei gen chian ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun biakin lam ah biakin kaite, Pathian thu Bible simte, pauchapnate, Pathian thu kipawlkhawmnate a taimat chu a poimaw ma ma hi. A ban ding ah chun zilsakna diklo zui, zia hinle Pathian in kipâkman ei pe theilo ding ahi. Tulai in zia hi a kithang ma ma ziang a, zilsakna diklo thanop um ma ma ziang ding, kilawm ma ma ziang, zui ziang thei ding khawvel hung pung deu deu ding ahi, suapite haw. Hung pung deu deu ding ahi, i kiven u ngai. A ban ding ah chun khawvel thangai talua, khawvel thangai talua, Pathian lam hemil khop ah, Pathian doidan tiang ngaituana khat ah chu he kiu kiau ahi vang ah khawvel thangai talua, zia het kiu kiau pen kha sêl mang ah, a khawvel nopna lam kha letsak zawk khâk, kipuisak zawk khâk, zui zawk khâk, zia kha um thei tham tham ahi ziakin, ziate chun le kipâkman mu theilo ding ahiu ahi. Johan lekhathot pakhatna bung 2 châng 15 pat 17 kha sim leu chun, khawvel thangai kiu un. Khawvel leh a sung a umte thangai ki un. Ziate haw hi Pathian ah kipat ahi pua, khawvel ah pat ahi. Khawvel hi a nopna tawh thupina tawh mang ding ahi a ti hi ziakin, khawvel nopna thupinate haw hi Pathian thu thengthâksak khâk ding la um ma ma zing ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Saupi gen thei le saupi in hung gen dang ka tin. Chuleh, ngâk zo lona, patient, sapte'n patient a ti ua. Kei le ka hi, zia hin kei le ka chau a, patient. Gari ka tawl le le maw, va kihei deu ziang le hi thei di chu, bawl lo le chu. Awl cha cha ma tai, lamlian lai lung ah ei kinaw tak a tai ut, ot le ei ot lo. Maw, chawmcha khat vak ngâk len le thei tho di haw chuleh, i hip la sek, phun sek ka chu, ka kingaitua sek, patient. Zia hi ka kizil a ngai a, tampi kizil ngai ding ka taksang. Patient ti ah let zen zen chu hilo di. A hun a patient tak a kikhop di chule, ngâk zo tak a ka ngâk a, kei chung vai gei deu ka hi e ti kha chu dik kit lo ding ahi. Patient i ti tak leh zia kha hilo ahi ma. Patientness kha poimaw ma ma zing. Example dingin Saul. Saul khan maw, jawlnei a ngâk zo pua, a bawl lo ding pi kithoina a la siam kha a ngâk zo lo ziak. Saul gual Khristian um kha mai thei ma, ei kha la um ahi. Ngâk zo lo. Ka ngaitua sek a, hun hung sawt thim le khat vak gen ben lai ing ka tin. Tulai i gam Khristian ka en a, ka en ket ahileh, simbu Khristian khatvei kha le ka gen kha ta, simbu Khristian gual kitap din ka gingcha. Mi ahi ta chu kilawm ma ma, pawm leng la, ahi vang a taksa neu a neu. Simbu châng lian i ti haw, simbu pi ti haw khu lianpi lo ahi chu. A mul tawh kithua leh pawm leng lawng zing, a mul cheng cheng i baw thâk le. Zia gual deu dan khu Khristian i gam ah hin tam kha ding ahi. Eihaw, suapite haw, eihaw zia gual kha i hilo ding uh ahi, i ti nuam ahi. A leh, i chu i channa ding lam thu ahi. I mu theina ding lam leh i gen lo leh phalo ding ahi. Neucha vak gen ding ka. A leh bang bawl leu hin kipâkman bukim chu, Pathian ah kipat kipâkman tamtak chu mu thei ding i hiu em ti hi khat leh ni vak gen to ing ka tin. Khatna ding ah chun evangelism. Kum 2022 sung ah hin nang panlâkna jâl in mi khat bêk in chanchinpha a he vem? Mi khat bêk in pianthakna a nei na vem? Kum bei ding ahi tai, kingaitua i tiu. Um lo ahi chun, ni bangza them i nei nâk laiteu hi, ni 22 vel i nei nâk lai ahi. I chung in bang la bawl thei em? Pauchapna tawh pan i lâk ding ahi. Evangelism. Chanchinpha gen ding ah hingte i hiu. Chanchinpha piangthak la hi nung ah chanchinpha la gen diak lo di leh la hin sâng la thina nga ding ah pha zaw i ti kha la pastor pa'n maw khatvei kha. Bang ziak ah? Khawvel sâng ah vangam nuam zaw ahi. Vangam tung di tho tho. Maw, ahi ti chu dik ahi chu maw, i gen di kihelo zing chu. Zia kha chun evangelism bang gual in la ngaikhawk em? La kuandok theilo mai thei, la genna ding la helo mai thei hile le, pauchapna tawh bang gual in zia â ding ah chun pan la la em, la lunggel kha em? Ngaitua i ti. Saupi gen dang kha. A panina ding ah chun hepina. Hepina ka ti in mi zosia hepi ding, thagau mangthai dingte le hepi ding ahina chung ah chun kochuamte kihepina ahi ka gen nuam. I Bible in le kochuamte kihepina ahi a gen suapite haw. Nang kochuam member chanpite mu da da zing, hu hu zing, lang bawl bawl zing la hi em? Kingaitua hitiu. Galatia bung 6-na châng 10-na chun bangtin a kizik em i ti leh, Galatia bung 6-na châng 10-na chun, chutichun hun lemchâng i nei dan dan un mi zosia chung ah thilpha bawl chiat hitiu. Ginna i inkuanteu chung in bawl diak hitiu a ti chu la. Ginna i inkuante chung ah thilpha bawl, kihepina lo chun thilpha kibawl theilo ahi ma. Hi kha chun kochuamte chung ah hin thilpha, kihepina bang gual in la sulang em? Zia chu Pathian kipâkna tâk, Pathian in tepte tâk a sak, Pathian in nang teptena lekhabu a zik lut thei um sun chu ahi ti la hetmil lo ding ahi. Midang dang sâng ah le kochuam member pite chung ah i kha ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Ei mite haw a da um ma ma zing chu. Ei mite ka ti tak leh mihingte ting ke. Uichate khu khatvei kimutuana kha kina va kipetuak, kisual u, a kisual chai u leh kithua thei ziang eu. Ei mite haw chu i kimu leh pha pha kam nem nem kiho kipan kipanpi tua loi lo. Kum khat kum ni zaw leh hi kinung ngat ziang. Ganhingte leh kiphalo e. Suapite haw, kingaitua i tiu, kingaitua ma ma i tiu. Kei ka lungthim na ta na sek ahi zaw ka ngaitua tak leh. Kihechian deu deu chu, i kihechian deu deu leh kihepi deu deu ta chu la. Ahi khial u leh ahi khial nau chu, ahi khial lona ding ua panlâk ah kithuapi sêm sêm ta chu la. Lawi kikhuti thei mawng mawng lo maw. Ganhing lei phâk lona khat ei ve. Ngaitua i ti. Kingaitua thak i ti. Saupi'n gen dan ka hi chuleh. Chuleh kochuam ah um zing ding. Kochuamte kipawlkhawmna kha um zing ding zia kha Pathian in kipâkman ei piak theina ahi. Chuleh Pathian thu kipuisak ding kha poimaw ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian la chung ah kipâk ahi chun, a kipâkman chu hung pe ding ahi. Ma, Pathian la chung ah kipâk ahi chun, a kipâkman, ama a kipat kipâkman dong dingte ahi ziakin, ama kipâkman chu hung pe ding ahi. Pathian i chung ua kipâk theina ding ah chun, Pathian in i lungthim uh, i nasep, i thilbawlte haw zosia ei enchian zing ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian â ding ah i thilbawlte haw leh i thilpiakte haw ziang le, a tam a tawm ah kha Pathian a kipâk ahi pua, i lungthim uh khan a la kipâk zaw ahi. A tawpna dingin Bible châng khat bak genna lai in ka hung sim dawng ka tin. Marka bung 12na kha la sim leu chin, châng 42 leh 43 kha la sim leu chin, meithainu thawlawm khiak thu kha la kizik ven. A dangte haw chun a dip a dip in a sung thau a maw. Meithainu'n chu, tu i Bible in bang tin a gen diam kipua, Bible masa khan mui a ni, maw, nai a ni, a khia. Jesu mu ah chun, zia a dip a dip a sung thate sâng khan meithainu chun a khe tam pen hi a ti chu la. A tam a tawm thu ah Pathian kipâk ding hileh a dip a sungte kha kipâk ding ahi. Tam sung sa pen ding ahi. Ahi pua, lungthim kha ahi Pathian in a doi pen ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia chun, Bible châng simna leh hap in ka hung gen man pua. Tuni thupiu hi kipâkman ahi. Zia hi Bible ah zilsakna poimaw ma mate lianpite lak ah khat ahi, thupi ma mate lak khat ahi ti i gen zo ta. Piangthak nung ah i dam lai hinkhua, i hun mat dan hi poimaw ma ma ziang ahi. Hun hi sana ahi, a ti sâng ua leh thupi zaw maw. Sana sâng le manpha zaw ahi. Pathian ah kipâkman bukim chu i mu chiat theina ding un pan la thak hitiu maw. I khop un pan la thak hitiu. Lalpa'n a thu i genteu chu i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Hichan chun hung gen ing ka, ka kipâk e.